ja uus balletiseelik. Mina olen baleriin Angelina. Täna harjutame koos sõpradega kuulsa vene helilooja Provolinski balletti Tuhkatriinu. Pea meeles, AJ, sina oled pallile saabuv prints. Kõnni uhkelt! AJ saab suurepärane prints. Ja sina oma ilusa kleidiga sobid ideaalselt Tuhkatriinuks. Tänan! Ma tahtsin nii väga seda kanda, sellepärast ma panin juba proovi selga. Kus sa selle said? Õigupoolest on sellel kleidil oma Tuhkatriinu lugu. See kõlab eriti põnevalt. See lugu sai alguse, kui me olime just uude majja kolinud ja mängisime Polliga pöönikul peitust. Oi! Üks, kaks, kolm, ma tulen igatahes. Ma leidsin su üles. Oi, mis see on? Tutu, baleriinide seelik. Mina tahan ka tutut. See ei ole minu oma. Ma leidsin ta siit karbist. Ehkki ma tahaksin väga, et see oleks minu oma. Kelle oma see on? Hea küsimus. Kuidas see meie pööningule sattus? Ei tea. Ehk kuulus see emale, kui ta väike oli. Küsime. Näed, isa, vaata! Me leidsime pööningult selle tutu. Me usume, et see on ema oma. Ema läks välja asju ajama. Eks küsige temalt, kui ta tagasi tuleb. Aga kui see oleks ema oma, siis ta oleks selle juba ammu meile annud. Küllab vist. Ja kui ta tahtis seda meie eest peita, siis ta pidi ju arvestama, et me leiame selle varem või hiljem üles. Jaa, meil on head ninad. Järelikult on see ikkagi kellegi teise oma. Aga kelle? Üks hetk. Isa, kas mitte proua Pudipadi ei elanud väiksena meie majas? Jaa, elas. Võibolla tema teab, kelle kleid see on. Või on see hoopis tema oma? Läheme küsime. Isa, me läheme proua Pudipadi poodi. Tulge kella 12 tagasi, siis jõuab ema ka koju. Jaa, me tuleme täpselt 12. Minuti pealt. Meil oli küll vähe aega, aga me tahtsime teada saada, kellele see kleit kuulus. Ja nüüd keerutab prints Tuhkatriinut valsitaktis üle lava. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tõepoolest, Angelina, see ongi nagu Tuhkatriinu lugu. Te leidsite kleidi, prints kristallkingakese. Ja temagi hakkas selle õiget omaniku otsima. Ja Tuhkatriinu pidi ka enne kella 12 koju jõudma. Just, kuulake, mis edasi sai. Tere, proua Pudipadi! Tere! Oi, tere, hiirekesed! Kas tohib midagi küsida? Muidugi, oodake korraks. Ma panen parajasti üht telefoni teel tulnud tellimust kokku. Polli, vaata seda pilti! See on baleriin! Aga mitte mingi tavaline baleriin. Kas see ei meenuta sulle kedagi? Proua Pudipadi! Järelikult võib see kleit olla tema oma. Ma olen
läheb päris kindel, et see on proua Pudipäti kleit. Ilmselt oli kunagi kuulus baleriin. Super kuulus baleriin. Oi, Angelina, küll sul on ilus paleti kleit. Kas see ei ole mitte teie seelik? Ei, ja minul ei ole kunagi sellist olnud. Mul ei ole kunagi ühtki paleti seelikut olnud. Aga kas see siin fotol ei ole siis teie? See on minu õde, proua Nobejalg. Tema oli küll osav tantsija. Ta on täitsa teie moodi. Me olime sarnased nagu kaks tilka vett, aga mina olin tantsupõrandal palju kohmakam. No näete. Kelle kleit see siis on, kui see proua Pudipadi oma ei ole? Angelina, vaata neid asju seal korvis. Kõik on erkroosad, just nagu see kleit. Jaa, see on tellimus, mille Preili Mimi telefoni teel andis. Preili Mimi! Jaa, talle meeldib roosa värv väga. Sellepärast ta telliski roosad markerid ja roosa märkmiku. Ja selle imeilusa roosa vihmavarju. Hot pink umbrella! Vahest see on siis Preili Mimi kleit. Kuidas see meie maja sai? Küsime temalt. Proua Pudipadi, me võime need asjad ise Preili Mimil ära viia. See oleks väga kena teist. Aitäh, Angelina. Me lõiame kindlasti selle kleidi omaniku. Hurra! Loodetavasti ruttu, sest kell saab varsti 12. Kuulake hiirekesed, muusika läheb aina kiiremaks ja pinevamaks. Varsti on kesköö käes. Kas see oli siis Preili Mimi kleit? No, sa ju mäletad, et Tuhkatriinu loos peab prints kristallkingakest väga paljudele hiirekestele jalga proovima. Jaa, ja ta läheb kõvasti aega enne, kui ta õige omanikuni jõuab. Just, kuulake siis, mis edasi sai. Me leidsime Preili Mimi tantsusaalist. Tere, Preili Mimi! Tere, hiirekesed! Proua Pudipadi ütles, et tõite mulle tellimuse ära. Suur tänu teile! Õigupoolest, me tõime veel midagi. Tõesti? Mille? Angelinal on see seljas. Millest sa räägid? Minu seelik. Tähendab teie seelik. Kas see on teie oma? Ei, ma ei panu seda tähelegi. Kas see ei ole siis teie? Ma tahtsin öelda, et see on väga ilus, aga paraku see ei ole minu. Ma olin nii kindel, et see on Preili Mimi seelik, aga ei olnud. Järelikult me pidime edasi otsima. Nii et see ei ole teie oma. Olete kindel? Täiesti. Ma mäletaksin sellist kleiti kindlasti. Järelikult on see kellegi teise oma. Aga kelle? Meie mõistus hakkas otsa saama. Ja nüüd on kesköö. Kuulete muusikas kella tiksumist. Tuhkatriinul on aeg pallilt lahkuda. Uskumatu! Ma olin nii kindel, et see on Preili Mimi seelik. Meie samuti. Ja meie poliga pidime kella 12. Koju jõudma. Just nagu Tuhkatriinu pidi keskööl lahkuma. Räägi edasi, Angelina. Mis siis sai? Noh, me olime juba peaaegu kaotanud lootuse tutu omaniku leida. Te jõudsite parajasti lõunaks koju. Täna on meil hernesupp juustuvõileibadega.
No, teile ju maitse pärnasupp. Asi pole mitte supis, vaid selles seelikus. No mis sellega on? Ilus tutu. Väga ilus. Aga me oleme kogu hommiku otsinud omaniku ja täiesti tulutult. Meil ei ole juhtlõnga. No, ma kohe ei tea, mida öelda. Kui sa oskaksid öelda, kelle oma see on minu tutu. See on sinu oma. Jaa, sellest ajast, kui ma väike tüdruk olin. Ma käisin ka balletitundides. Miks sa selle pööningule peitsid? Oh, küllab see oli selles kastis, mille vanaema mulle just saatis. Tõsi küll, ta ütles, et koristas garaaži. Ja leidis sealt minu vanu asju. Ma ei jõudnud veel need kaste läbi vaadata. Küllab sa oleksid seda teinud, kui sa oleksid teadnud, et seal on nii ilus paletiseelik. Tõsi, ma oleksin selle kohe sulle annud. Aga siis me oleksime tänasest seiklusest ilma jäänud. Me käisime igal pool ja otsisime tutu omaniku, ehkki selleks oli meie oma ema. No vatkus lops! Ja nii sa saidki endale selle tutu. Eks ole hea lugu?